Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yab anabi Yisahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Ti daa pun nya anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini. Ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahim ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam dini n-yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu. Ali Maula Ali Maula Ali Maula Ali Ali Maula Ali Maula Ali Maula Ali من كنت مولاه فهذا علي مولاه من كنت مولاه فهذا علي مولاه اللهم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم رجزا وطهرهم تطهيرا قال الحكيم في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العلي العظيم وقال رسول الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم إني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وإترتي أهل بيتي ما إن تمسكتم بهما لن تدلوا من بعدي أبدا صدق رسول الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم Ti paɣiri na gaŋ Naawuni Kudiratu Jabbaruna ni ni'ima gahinda shɛŋa o ni niŋ ti o ti ti nyɛvili ka ti ti alaafee ka tom ti ti izini ka ti laɣim ni ti tuɣi ti karim ka yɛra alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin Ka ti zaŋdi lala fursa ŋɔ suhuri na gaŋ Naawuni ti banima ti manima ban daŋ ti chiyaama n Duuma Naawuni o deem bɛ saani Naawuni niŋ ba rahama Naawuni zaŋ Annabi rahama pili ba ban ka alaafee yoma ni katiŋa n Duuma Naawuni tim ba alaafiya ti mi bi mali alaafee o naan pahi ti alaafee ka ti zaŋdi lala fursa ŋɔ n suhuri na gaŋ Naawuni n yabinima Naawuni dab gahinda Di alifa kpamba n suhuri na gaŋ Naawuni, Naawuni yon ya sanyo viɛlli, wubisibu shɛli yin wubisi ti ŋɔ ti paɣiya n Duuma Naawuni o di chɛ ka yi wahala bahi yoli. N Duuma Naawuni pahiya Annabi daraja, Annabi daalibarika ni Annabi haske. Naawuni sɔŋmiya ni o sɔŋsim ka pahiya Annabi miribu. Lala n-nyɛli m banima m manima ti suhuri Naawuni tiriya, Naawuni sɔŋmiya. Lala n-nyɛli nanima yi ʒiri ʒili n Duuma Naawuni o sɔŋ ya ni o sɔŋsim limamanima naan pahi ya mustajaaba afanima khaasatan ban niŋdi tafsiiri alibarika goli ŋɔ ni n Duuma Naawuni ti yino kam zaaha Naawuni niŋ ti katarisi n ka ti yɛli din tuhi n Duuma Naawuni niŋ lala ti ti mabihi ka ti zaŋdi lala fursa ŋɔ suhuri Naawuni Ghana gomnanti Naawuni o gunli ti ti bɛ ni yɛn gbaai shɛli ka biɛhigu maa chaŋ tooni na m-baligim li ti ba. Lala n-nyɛ li ti jilima lana His Excellency the Vice President of the Republic of Ghana Alhaji Dr. Mahmudu Bawumia n Duuma Naawuni yom a sanyo viɛlli. Dr. Bawumia ti paɣiya M mabihi, o mali haki ti zuɣu ni ka ti suhuri tiri o, domin o kula ariziki ka chɛ ka lala tafsiri ŋɔ maa ka di tooi chani yoma ni katiŋa ka niriba tooi nyari li TV ni ka tooi diri di daanfaani. O mali haki ni ti suhuri n Duuma Naawuni tiri o, Naawuni sɔŋmi o. O paligi ti suhu n Duuma Naawuni paligimi o suhu, Naawuni tim o ni bɔri shɛli. Lala n-nyɛli m mabihi ka ti zaŋdi lala fursa ŋɔ media houses maa TV, radio ni kpaŋmaŋa. Ti suhuri na gaŋ Naawuni yi management yi mashinanim maa zaaha naan gun li. N Duuma Naawuni ti mini ya zaaha Naawuni pahi n-ti zuɣusuŋ. Lala n-nyɛli ka ti suhuri na gaŋ Naawuni shɛba n-ku ariziki ka lala programs ŋɔ maa zaa baakidaya ka di tooi paari salo maa ka bɛ diri anfaani. Ban ku ariziki ka lala maa niŋ n Duuma Naawuni mi yino kam zaaha, Naawuni yon ya sanyo viɛlli, Naawuni yon ya sanyo viɛlli, ti paɣiya ka yɛligi ya ariziki. N Duuma Naawuni o tin ya ariziki kara din mali alibarika, ti paɣiya. N karimbihi taba, n suhuri na gaŋ Naawuni, Naawuni tim ti baŋsim din galisi ka mali alibarika. Naawuni di chɛ ka ti baŋsim leei la shitɔɣani dini. N Duuma Naawuni gum m mini ya zaaha, Naawuni niŋ lala ti ti. Ka suhuri na gaŋ Naawuni, o pahi nti nyɛvili ni alaafee. Alikawali m-beni ka n Duuma Naawuni mali ni Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Annabi ni o yiŋnim maa, bɛ nasara yɛn deela dunia zaaha baakidaya. N Duuma Naawuni ti suhira tim ti nyɛvili ni alaafee ka ti be ka ti paai nasara maa ka be nasara maa puuni. Naawuni niŋ lala ti ti ka ti be lala zuɣusuŋ maa puuni. Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o bi chɛ al'umma maa zimsim ni, o bi chɛ al'umma maa yirim ka ŋmaligi ka chɛ ti ayi. Di zuɣu ka yi nya ka n piligiri tafsiri daiman ka hadisi sakalain ka ka n voori li daiman n bɔrimi ni ti zaaha teegi kaman annabi o daa pali alikauli maa. Annabi n yɛra ni inni tarikum fikum sakalain hakikatan man annabi n chɛrila bintimsa shaara bintimsa dibaayi n tiri al'umma maa. O bi ŋmaligi ka chɛ ti yirim ka yɛri ni o chɛ bintimsa shaara bintimsa dibaayi ti al'umma maa kitaab Allah n Duuma Naawuni litaafi din nyɛ Alkur'aani wa itirati ahla bayti ni o zuri a ban nyɛ o yiŋnim maa ma in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di abada. Ka o yɛra, Di ku tooi niŋ musulinima ka yi gbubi Kur'aani ni Ahlul Bayt, Kur'aani ni Ahlul Bayt ka bɔrigi. Yi ku gbubi Kur'aani ni Ahlul Bayt ka be wahala ni. Ka o be o nyɛvili ni ka lahi kpaŋsi ka yɛri o la, Addibu awladakum ala salaasin, wubisimiya yi bihi yi iyaali n-tam yɛla ata zuɣu ni, hubbu nabiyyikum wa hubbu ahli baytihi wa qira'at al-Qur'an. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka o kpaŋsiri yɛra, Wubisimiya yi iyaali tam annabi yurilim zuɣu, annabi yiŋnim yurilim zuɣu ni Kur'aani karimbu. Mabia annabi miri m-bɔŋɔ ka wumli ŋɔ, to nyin baŋmi ni kaman annabi o bi di so amaana. O yɛli ti yɛlimaali ka ti ti yɛlimaali ka ŋmaligi ka chɛ ti ni yɛlimaali. Din guui maa nyɛla ti gba ni yɛn gbubi li shɛm. Mabihi ti kpaŋmiya ti maŋa ahalil bayt nyɛla amaana al'umma maa nuuni kaman Kur'aani ni nyɛ amaana zaŋ ti ti shɛm. Bɔhimi a maŋa so yi ti voori a hankali m miligiri ka chɛri ahalil bayt, bɔhimi a maŋ ka bɔh o taalibo ka ahalil bayt niŋ. Ka shɛb ka o doli maa, ma shɛb yiŋnim ka ŋun doli maa. O ni doli shɛb yiŋ maa bi paagi annabi yiŋa. Kai! Bo n-lee gbaai a? A ku tooi yɛli ni a birimmi, suhuyurili n-nyɛ li. Di dola polo ni Annabi yɛlimi ni o chɛ Kur'aani ni Ahlul Bayti ti ti. Dolimiya Kur'aani, dolimiya Ahlul Bayt, yi tiligiya. Haji Adam Salim Annabi ti ti ka ʒii maa pahi haske mabia. Bismillah Haji Adam. Allah sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Sallallahu ala Muhammad sallallahu أنتم نور الهداية، أنتم للآخرة، حتموا كيد الدوايا وانصروا دين محمد. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وآله. لستم عباد مال، لستم طلاب نال، لستم عباد مال، لستم طلاب نال، أنتم نور الليالي، أنتم جند محمد. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وآله. ليس في الإسلام ذل، ليس فيه ما يمل، ليس في الإسلام ذل، ليس فيه ما يمل، كل ما فيه يجل، إنه دين محمد. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وآله. إنما الإسلام قوة وجهاد وفتوة، إنما الإسلام قوة وجهاد وفتوة، والنظام وأخوة واتباع لمحمد. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وآله. ينظر الكون إليكم، يطلب البر لديكم، ينظر الكون إليكم، يطلب البر لديكم، فاعلموا ماذا عليكم نحو تشريع محمد. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وآله. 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 Haji Adam ti paɣaya lala n nyɛli di tafsiri 2021 ka yin pun mi shɛm di tafsiri chanimi ni taache. Yuuni ŋɔ 2021 tafsiri maa taache nyɛla Qur'ani zaashee salo maa ni nyɛla dini. Di nyɛla bɔhigu. Qur'ani zaashee salo maa ni nyɛla dini. N Duuma Naawuni chɛ ka Qur'ani mali zaashee suŋ ti ni. Naawuni niŋ lala ti ti m mabihi. Zuŋɔ ti mali quotation shɛli ka di dalim la Imam Amirul Muminin Ali ibn Abi Talib alayhi salatul musallin ŋuni n yɛra, I quote, "Never make a decision in anger and never make a promise in happiness." Din pahiri n yi ka o yɛra, "Do not speak of what you did not see." Imam Amirul Muminin n baŋsiri ti n niŋdi Shia ni Musulnim zaa baaki ɗaya nasiha ka yɛra, ni a miri ka ŋmaai yɛlli a ti be suhuyiɣisili ni. Di ŋmaai yɛtɔɣa maadaama a suhu yiɣisimi. Lala n-lahi nyɛli ni a di kpuɣi alikawali a ti be suhupiɛlli ni. A suhu yi paligi yaɣa a ni yɛli ʒeegi. A malila yili yini, yili gaŋ ka a mala ka a mini a iyaali be di ni, ka a suhu paligi hali ka a ti yɛli so ni Naawuni zo ni a yɛn toola yili ŋɔ ka za yi niŋ din ŋuna yili ŋɔ a zaŋmi ti o ka kpe di ni. A yɛn nyami kaman a suhu ni paligi ka a yɛli maa, a bi teei kaman yaa amaŋmaŋ mini a iyaali ni be shɛli m-bala maa. Di yi pali a ni yɛli shɛli ŋɔ ya polo ka a kii kpɛra. Eh? So a suhu yi paligi ti yaɣi di make promise di kpuɣi alikauli a na maarila ni a suhu yi ti a laɣa ti be a hankali ni zaa zaa ka a naan yɛli di yi pa lala a ni ʒi a ti yɛrila a ni ka shɛli ka bɛ ti bɔhira ka di lahi leerila suhuyiɣisili taashin hankali lala maa mi bi viɛla din pahiri n-yi maa mi Do not speak of what you did not see. Mabia a ni bi nya shɛli a bi yɛri li. Ʒaamani ŋɔ mi dini n-galisi. Bɛ bi nya ka yɛra. N kul a'a lala maa bi viɛla. Di di nyɛla danger karili ti ti. Daa'iman niŋ careful ni a ni yɛn yɛri shɛli. A ni tooi niŋ ka di di a dunia ni a laahira zaaha. Wallahi ka di nyɛla kaman sualinsi ni ka a niŋ maa ka bi mi. Maybe so n juuga bahi o gba malila o interest shɛli ka o yuuni ka niŋdi maa. So di simsi ka ti baŋ lala maa. A nyɛla musulimi daa'iman di simsi ka a tuma gba nyɛla musulinsi tuma. Biɛhigu puuni lala n nyɛli. A bi take time a ni kpɛ Naawuni taali ka di nyɛla a ni yɛn tum barina shɛli maa di malibu ti yɛn tomi. Di zuɣu ka yoli nyɛli ka n Duuma Naawuni Kur'aani ni ka o yɛli ti, Man jaa bilhasanatin falahu ashrun amsaliha wa man jaa bisayyi'atin fala yujza illa misluha wa hum la yuzlamun. N Duuma Naawuni n baŋsiri ti Kur'aani ni yɛri ya, Man jaa bilhasanatin ŋun ti ʒi tunsuŋ kuna kiyama falahu ashurun amsaliha lala tunsuŋ shɛli a ni tum maa di tatabisi pia ka di yɛn ta kiyama ama yulimiya yɛtɔɣa maa din yɛlli maa di ŋmanila soochi o o yɛlimi ni man jaa ŋun ʒi n kuna o bi yɛli man amila hasanatan o bi yɛli ni ŋun tum tunsuŋ Bɛ yɛn ti o la pia ni ŋun tum ka tooi ʒili kuna. Mari mali danger. A ni tooi tum ka bi ʒili paai, a tumya ka wurim li. Balle din mali nambɔɣu, m ma bia musulimi, zuŋɔ a nyɛla musulimi, maa na bi kpi, to chɛ ka dabiɛm mali a. A na bi kpi. Chɛ ka dabiɛm mala. Miri ka a nya so ka ʒiɛm o. Miri ka a nya so ka yɛli o yi chɛfiri m-bɔŋɔ. Ŋuni nyɛ ŋuni? O nyɛla chɛfira. Ma zuŋɔ ka o nyɛ chɛfira. Zuŋɔ ka a mi nyɛ musulimi maa. Ka biɛɣuni maa a mi din dɔɣiri shɛli. Dunia mi Naawuni alikauli allazi khalaqa al-mawta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. N Duuma Naawuni, wallahi, liyabluwakum, o ni kuli yɛli maa, nyama ibtilaa'i n-nyɛli dunia maa, o kuli yɛn dahindi ti mi chana. Sokam ni imtihaani shɛli, a ti wum so dini ka a karimbɔŋ mi, domin di yi yɛn nyɛli nyini a naan tooi paasi. To Naawuni maa mi ni nyin ni tooi paasi dina, o ku zaŋ pa a. A gba dini yɛn nyɛla dabam, ka o zaŋ test a. Yi bi nya bihi ni chani shikuruti maa, primary school, JSS, senior high, university, ya polo n-nyɛ li, bɛ zaa sabila imtihaani exams. Ɛhɛ. Nyɛ ŋun be secondary school ka ti nyɛ primary bee JSS exams ka a lara ka yɛli ma dimbɔŋɔ din ŋuna soochi. Ɛhɛ. To ka a mi dini yɛn bala. Ɛhɛn, bɛ yɛn zaŋla a gba dini ti a ka a mali li walisira. Sokam ni Naawuni yɛn zaŋ shɛli test o, suhu maa duma Naawuni o ti test a ka a paasi. Amaa feeli, a yuli feeliya, a feeliya. Di ka kaman ka a ʒiya yɛri ni kaman o, ma din nyɛ ka n be university zuɣu kaman feelibu maa nyɛ bɛ, a'a feelibu maa nyɛla feelibu. A feeliya. A fa n-nyɛ a feeli a feeliya. Karimbia n-nyɛ a feeli a feeliya. Liɣiri lan nyɛ a feeli a feeliya. Fara lan nyɛ a feeli a feeliya. So sum Naawuni ka a bi feeli ka tooi paasi ka a nya alijanna. Amaa di yi pa lala di bi viɛla. N tiri ya lala kisa ŋɔ n na mi yɛli li before ka n mi ni n bɔri mi ni di mali zaashee ti biɛhigu puuni ka n di mi maachiri ni lala aya shɛli Naawuni ni yɛri ti ni kaman ŋun ti ʒi tun suŋ zaa gaŋ kana bɛ yɛn ti o la pia. Asee bi sharti n bala maa ka a tooi tum tuma maa ka ʒili kuna. Condition nyɛli so is conditional. A tooi tum ka tooi ʒili kuli. Di gbunni nyɛla a ni tooi tum ka bahili kpɛŋŋo ka di wurim ka a bi ʒi kuli. Di simsi ka dabiɛm mali ti ka n yɛri ya kisa ŋɔ maa di daa niŋmi tiŋ shɛli ka bi mali bi limam fɔŋ shɛli lala limam maa ŋun nyɛla sana nimaani ka lee nyɛ bi limam n zaŋ ba puhiri jiŋli mabihi ka di daa ti niŋ ka bi salo maa Ban dolo puhiri jiŋli maa ni yino yɛli ni o mini o paɣa gbaai wee din niŋ ka ti be Ramadan ŋɔ maa ti bɔrimi ni ka ti mina larigi noli zuŋɔ limam ka bɛ invite shɛm maa ka o saɣi limam maa ni paai ka bɛ mali mali bindira maa bɛ ni yɛn ʒini shɛli polo di bindirigu ŋɔ Ka lala warijida ŋɔ ka o zaŋ liɣiri pa ka mali mali bindira maa ka tam ka bi paai liɣiri maa n ba limam ni kana ti ʒini yaɣali shɛli liɣiri maa ni bɛ lala yaɣali maa ni ka o ʒini ka yili yidana gba kana ti ʒini ka o paɣa gba pahi ka bi di n naagi ka n ba limam suhi aduwa n naagi ka bi bɛ suhupiɛlli ni hali ka o ti yiɣisi kuli ka bi biɛl o zali soli ka o kuli di ti biɛni mi yuŋ ka paɣa ŋɔ teegi kamani aɣa n di zaŋla liɣiri pa kpɛ ti ni di diri bindirigu maa to ka yuli ka bi nyɛ liɣiri maa ka bɔhi o yidana n biɛli n di pala liɣiri ka za kpɛ a paɣala liɣiri maa ka o yɛn niŋ ŋun bi nyɛ laɣa shɛli nimaani ŋɔ o laa ilaha illallahu ni limam bɛ shɛm maa nayiɣa chirigu limam ka nyɛ nayiɣa nyam zubu shɛli o ni zu ka lori noli ka nyɛ limam ka kana ti niŋ invita ka nyin ti ni yɛn sanyo shɛli a ni yɛn ti ti n bala ka a zu ti ka yi kai aa limam ŋɔ ayai ni yiɣa ka bi gbaai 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 bi ni ti yɛn gbaai naa shɛm zaa nyɛla kaman ban ku lahi dolo puhi jiŋli gba domin wula nayiɣi n nyɛ o ka bi ŋmaai ka yuuni o la nayiɣa ka di kuli chɛna hali ka yuuni ti gilina Naawuni ni yu ti mini ba zaaha yinim ban wumdi ni mani ŋun yɛri ŋɔ ni bi gba ka bi niŋ zuɣusuŋ ka bi so bi kpi Ka yuuni ti gili na Ramadan bu beni beni mi ka doo ŋɔ yidana ŋɔ ti nya kaman Naawuni zuɣu tɔ ka o yɛli o paɣa ti ku pahi suɣili o a nya doo ŋɔ maa ti limam ŋɔ maa o ka so ya ŋɔ o ko m-beni Ramadan mi m-bala maa chɛ ka ti ni zaŋ o vaai laara ka kuli boli o na ka o ti di. Ka paɣa maa yɛli n boli ŋuni nayiɣi ŋɔ naawuni zuɣu a ni yɛri yɛltɔɣa shɛli ŋɔ o kpɛna o ni zuŋ naati o ni mali fomula shɛli zuri ŋɔ nayiɣi n bala maa o ku kpɛ yili ŋɔ yaha ka o pahi o suɣuri ka o zaɣasi ka o yɛli to a nyɛ a ni kuli yɛri ka yɛri shee dee o kana ŋɔ maa di pa taali ni saɣi amaa n malila zaligu a saɣatili ŋɔ dini nyɛ dini ŋun a nyin dee yi saɣi limam yi kpɛna ka ti din naagi a nyɛla ŋun ni boho wula zuɣu ka o zu lala maa o miri ka o lahi niŋ lala nyin dee yi saɣi ti ma ni a ni boho lala di ŋɔ n gba saɣaya ka ti lee boho ŋɔ yɛn deeya ni o ni boho ma bihi Ka bi invite limam limam ŋun bi mi shɛli ka kana ka bi di n ti naai zaa ka o kpuɣi o nuu suhuri aduwa ka paɣa ŋɔ gbeeni o yidana domin o bi bɔhi n ba limam mi ni suhuri aduwa ŋɔ ma di chanila naabu n bala di ti niŋ ka o yiɣisi ka di bi tooi bɔhi Biɛla biɛla ka o yuli o yidana ka niŋ niŋ o nina n ŋɔ ka yidana maa mi guhiri zuɣu maa ŋɔ kaman amaa laa man nyɛli ka man chɛ ka a suhu doya ni bɔhi ni bɔhi ka o niŋdi o zuɣu maa ŋɔ bi maana ni bɔhi ee man ni bɔhi to m ma bihi yi nyɛ yi ni la shɛm ŋɔ lala ka musulinsi bɔri ni ti biɛhigu be o di pahirila nyɛvili alaafee ni ariziki to Naawuni niŋ lala ti mini ya zaaha ma bihi di saha ka doo maa yɛli m ba limam. Shɛli n biɛni ka n yɛn yɛla ŋɔ tɔ n ba wai a nyɛ limam n nyɛ ŋɔ lala n nyɛli wai last year ti daa invite kpɛŋŋo ka ti mini a larigi na wai lala n nyɛli n paɣaya pam ŋɔ to amaa ka n bori ni n yɛla a nyɛ zubu wai di bi viɛla ŋɔ lala n nyɛli musulinsi n zubu bi viɛla wai a mi ti ni daa ʒini maa a daa zuya domin ŋɔ mani bo ka n daa zu ŋɔ yɛn paɣa daa chɛla liɣiri kpɛ ka paɣa maa guhiri o zuɣu maa ka a niŋ wula ka ti ti yɛn niŋ nyini baŋ a yɛn niŋ shɛm ka vaai liɣiri maa ka o yɛli maali ti bi yɛrimi ni a yo domi a ku tooi yɔli din naɣ biɛni nyɛla ka a baŋ ni kaman zubbu viɛla di bahirila nir yoli a mi nyɛla limam limam mi bi simsi ka o zura Ka n ba limam to kumsi n dii kuhura n dii kuhura bari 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 ka kuli kuhura ka paɣa ma maa mi paɣaba maa shab noli maa ka ai n ba limam ka kuhigu n dii nyɛli o di yɛli maa lee n wumla n biɛli ni kuli yɛli a shɛli maa o zubbu viɛla di zura maa mi ka o kuhi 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 limam kuhi kuhi n ti fo ka naan ti yɛli wee yi nyɛya ki yi ni zaŋ daɣari shɛli pa man ŋɔ zuɣu ka man kuhiri o ka dina Yi yɛla niŋ ma la nambɔɣu hal ka di yɛn nyɛla musulinima, yi nyɛla musulinima yuun muni ka yi so kuli bi karim Kur'aani n kuli yooi Kur'aani yuli di puuni gba yi so bi niŋ li. Ka paɣa maa ai m bali mam di taɣi yɛtɔɣa maa a nyɛ zubu ye ye m biɛli ni yɛla shɛli maa ti yɛrila zubu ni bi viɛli shɛli nyin ni yɛri ti karim Kur'aani ti bi karim la di nyaaya din bɔŋɔ di ka yɛtɔɣa shɛli o. Ka o yɛli, Aai, din tahili ka n yɛri ya shɛm maa nyɛla yaa, yi nya di saha bɛ ni ʒiya shɛli polo maa litaafinim pampami. Ka o yɛli ni a nya Kur'aani ŋɔ ka o tiri wuhi. Wei dini kɔŋko n-nyɛ Kur'aani shɛli din kuli pa kpe ni ka di mi doya laasiya har ni zuŋɔ. Ni ʒini kpe ŋ-ŋɔ laasiya ni ti di bindirigu. N nyɛla liɣiri maa ni pa shɛm maa di bi do dede din tooi niŋ ka ʒiɛri shihili ka n paai liɣiri maa ka yi kpuɣi Kur'aani ŋɔ n zaŋ shɛbi niŋ Kur'aani maa ni ka lee bɔri ni yi ti kpɛna ka ti ʒini ka n yɛli ya ka n tam man bi teegi to amaa ni zaŋli niŋ Kur'aani maa ni n hankali tiri ma mi di yi niŋ ka bo yi nyɛ musulinim maa yi ti kuli kpuɣi Kur'aani yi nyɛ liɣiri maa Ka n tam ka paɣa maa Kur'aani dini kulila Kur'aani ŋɔ nya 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 ba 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 ka bi pun kpuɣi Kur'aani na bin kuli yoogi Fatiha zuɣu ni ka ka liɣiri maa shɛbiya ka bi ka bi birim ka bi lu tiŋa ka lee ban gbaari o gbali o n ba limam chɛli paŋ ti o n ba limam o zom Naawuni ŋɔ a'a Man man bi gbubi yi taali. Suhimiya Naawuni ka o chaŋ paŋ ya domin yuun muni ka yi nyɛ Muslim. N kuli yooli yuli Kur'aani maa puuni gba din ni mali ma nambɔɣu ka yi nyɛ Musulinima. Amaa yi ni yɛli shɛli ŋɔ din bi muɣisi man domin pa lala n-nyɛ li. Di bi piiri man shɛli. Din tahili ka yi nya ka m bi Lala polo maa din bi muɣisi ma din muɣisi ma nyɛla yinim yɛla n-lee muɣisi ma. So yi kpahiya bɛ o musulinim bala o yuun muni ka bɛ yuuni m-pari Naawuni dabili daɣiri ka yuun o ni lala maa ka di nyɛla ŋun ka lahibali shɛli bɛ ni yuun o ni daɣiri shɛli maa o ka alaaka ni lala maa. Amaa yuma di di yɛn niŋmi bi so kpimi ni lala maa wula n di yɛn nyɛli ka di nyɛla di hakiika maa nyɛla Kur'aani maa ni ka liɣiri maa shɛbi biɛni amaa kaman ban gbubimi ni nayiɣa hali ka niŋdi o la ansarisi n yɛli o yɛltɔɣa shɛŋa din bi viɛla yulimiya din ti naai shɛm so di zuɣu Naawuni ni yɛli ni man jaa bil hasanatin falahu ashrun amsaliha yɛltɔɣa karili n nyɛli A ni tooi nyɛ a musulimi ka puhiri jiŋli n lori noli zaka haʒi kalimli di zaa ka a kuli niŋda amaa at the same time a bi ʒi baalim a duri kpɛ a sheeri kpɛ a yi kpɛ a kpɛ kpɛ ka a kpɛri niriba yɛla ni n kpɛri niriba hachi ni wula ka di ti yɛn naagi n tooi tiri misaali shɛli dalindili lala misaali maa nyɛ dini. Ka n yɛri ni kaman a nyɛla ŋun diri daa ka chani kaman katiŋ daa ka vaagi a nɛma daadali mi nyɛli a nɛma maa zaaha di nyɛla 20 million million pishi nɛma ka a ʒiri chana ka a ʒi m-paai daa maa ka daa kpe viɛnyɛliŋga di ti yɛn paai a gbaai a kɔhi nɛma maa zaaha ka di leei liɣiri 20 million ka di su a daaliziifu daa mi bi yiɣisi mabia daa na bi yiɣisi a mi kɔhiya 20 million a mi bi ʒi luɣ yini a kpe kpe n yi kpe ka du kpe ka kaai zaɣila ka kpe kpe n yi kpe lala ni ka a chana wula n niŋ wula n niŋ a daagi so kpaŋ bahi manʒa di mi nyɛla ankora di biligiya gbuli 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 di zaa kpaai bahi galɔŋ ankora muni ka bi shɛba afa a ni yɔli mi a lahi yiɣisi di zaaha 50 miliyon miliyon pihinu ka bi gbaagi ziliga a lahi bɛ a daaliziifu miliyon pishi to daa yiɣisiya zaa wuni a leei ŋun yɛn kuli yiŋa a la ka a ʒini kuni yiŋa samli a la samli ŋun bi chaŋ daa bi so a to lala n nyɛla a nyɛ musulimi ka puhiri jiŋa haʒi zaka ka lori noli ka bi ʒi baalim ka a noli ŋɔ papapapapa di kpɛ kpɛ di yi kpɛ di to wunboŋo di kpɛ nyama a ni tum shɛŋa maa zaa ka di wurinli ka sama dola ka a ti paai chiyaama ban puhiri jiŋli ka bi piɛ lai ka a bɛ dinni ka a ti paagi sikɛli zuɣu ka bi gbaai deebu n gbaai deebu n gbaai deebu n ti deei naa zaaha ka a lahi ka jiŋli noli maa ka bi diɛhi di laara zaa haʒi maa di zaa naaya a yuli ŋun bi puhi jiŋli ka nyɛ o chɛfura chiyaama ka yɛn kpɛ o buɣum sitirɛt ŋun yi kuli kana sitirɛt buɣum ni o yɛla ku mali soochi ni nyini ŋɔ so musulimi ka n puhi jiŋli maa konko n nyɛli o a ni ni tooi gbubi biɛhigu maa a muamala ni a ninsal taba ni a Naawuni binnamda taba di mali muhimmanchi pam very very important Naawuni zom n mini ya zaaha nambɔɣu ka ti nyɛ musulinim shɛba ban yɛn chɛ ka anabi mali suhupiɛlli Naawuni niŋ lala ti ti mabihi ti na kuli bela suratul Yusuf puuni ka di nyɛla suuri maa n Duuma Naawuni zaŋ li mi baŋsiri ti a kpaŋ a maŋa n kpuɣi karim shɛli din be di puuni ka a gba leei Naawuni dab gahindili ka a leei dab suŋ ka n Duuma Naawuni zaŋ anabi Yusufu n wubisi o ka wubisi o ka wubisi o ka anabi Yusufu ka o niŋ ikhilaasi zaa zaa n nyɛligi Naawuni ni hali n-ti leela minal muhsinina o biɛhigu zaaha kam ni kam ni ŋun nyarila Naawuni ka o leei Naawuni dab gahindili ka Naawuni alikauli mi mi ka di pili o dini n-nyɛ a nyɛligi Naawuni ni ka leei Naawuni dab suŋ dunia yɛl biɛri dunia haasara tɛha biɛri maakirichi sambo shiriku kabiriti bɔ n-nyɛli bɔ n-nyɛli din nyɛ dunia zaa biɛri maa zaaha di leerila kulim zaŋ ti a din yɛn leela kulim zaŋ ti a ka a zoora kpaŋya yi maŋa to dini ka anabi Yusufu daa bɛ ka di kpuɣina hali ti paagi o ma bihi hasada zuɣu ka bi kpuɣi o labi niŋ kobiligi ni ka bi pihi o kobiligi ka o lee dabili n yi nimaani n ti paagi misira naa yiŋa ka bi doo ka o nyɛ dabili ka paɣaba niŋ o maakirichi ka bi labo niŋ sarika ni sarika maa ni ka n Duuma Naawuni tahi o aaya na ka timla zahinli ka di yihi o na din yihi o ka naa maa Misira naa zahim zahinli lala zahinli maa ka tingbani maa zaaha ŋun yɛn ti di fasara kani shee anabi Yusufu ka Naawuni zaŋ lala baŋsim shɛli o ni ti o maa ka di yihi o ka o tɔɣisili n-ti fasara maa ka lala naa maa yɛli ni bɛ zaŋ o na ka o ti paagi o ka o nya o maŋmaŋa Bɛ ni zaŋ o kana o sani ka o ti tɔɣisi yɛtɔɣa ka o wum. ka o zaŋ nam maa gbubilo gabaadaya. Di talxiisi n-bala maa, ka Anabi Yusufu leegila ninvuɣ so ŋun nyɛ ŋuni n-gbubi tiŋgbani maa baakidaya, ŋuni n-nyɛ naa ka gbubi tiŋgbani maa. O gbubila tiŋgbani maa ka fakari ni sanzali ka di lu tiŋgbani nyaaŋa zuɣu. Tiŋsi shɛŋa din kɔɣi ba maa zaaha ka bɛ ka bɛ ni yɛn nya bindirigu shɛli polo pahirila Misira ka bɛ yɛn kana nti nya bindirigu. To lala m-paai ba ka Anabi Yusufu ʒi nimaani ka o mabihi ti leela ban yɛn kana o sani ban ban niŋ o zamba maa. Di zuɣu biɛhigu puuni mabia, a nya bia ŋun zoora, wummiya li viɛnyɛliŋga, bia ŋun zoora, a naba yi waɣa gari o dini zuɣu a bi tabigiri o, o zoorimi. Din tooi niŋ ka biɛɣuni ka o naba maa waɣa gari a dini ŋun yɛn tabigi a zaashee di yuuni ni a naba ni waɣa gari bia maa zuɣu ka a tabigi o hei o zoorimi niŋ hankali biɛɣuni zuɣu Alhaji Adam ka ti yiɣisira ka Naawuni baŋsiri ti ka yɛli wula. بسم الله الرحمن الرحيم وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأب لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين صدق الله العلي العظيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا محمد ابن عبد الله. الصلاة والسلام عليك يا أمين الله. الصلاة والسلام عليك يا خيرة الله. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. أشهد أنك رسول الله، وأشهد أنك قد نصحت لأمتك وجاهدت في سبيل ربك وعبدته حتى آتاك اليقين، فجزاك الله يا رسول الله أفضل ما جزى النبي عن أمته. والصلاة والسلام على ابن أمك علي أمير المؤمنين، وعلى ابنتك فاطمة الزهراء الصديقة الطاهرة البتول سيدة النساء العالمين، وعلى ولديك الحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة، وعلى أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي، وحجتك المنتظر المهدي أجل الله تعالى فرجا وسهل الله تعالى مخرجا وجعلنا الله من أنصارهم وأوانهم. السلام عليكم يا أهل بيت النبوة ومودع الرسالة ومختلف الملائكة ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. Lala n-nyɛli m mabihi, wato n din niŋ ka Anabi Yusufu ka o pa leela ŋuni n-nyɛ Misira naa, ka sanzali deegi tiŋgbani luɣili kam ka fara niŋ ka kum beni. Niriba pala ban nyari bindirigu yaɣ shɛli pahirila Misira ka bɛ yɛn kana ti nya bindirigu. To lala ni ka di be, bɛ ni kanna ti n-dari bindirigu n-nyari li Anabi Yusufu sani ka labiri bɛ ya maa, ka Anabi Yusufu zali zalikpana. Di puuni nyɛla ban kam kpɛrina bɛ ti kpɛna ka bɛ sabi bɛ yuya. Ŋun kam kpɛna shee bɛ sabi o yuli o ni yi tiŋ shɛli, bɛ yɛn sabila o lahabaya ka di niŋ ka bɛ zaŋdi na ti tiri Anabi Yusufu. Ma baŋdi n-nyɛ o, ka di nyɛla o mi o ni bɔri shɛli di puuni. Bɛ ni sabi lala maa dahin shɛli ka o ti beni ka bɛ ti zaŋ yuya maa na ka o ti nya shɛba yila Palestine Kanaani tiŋgbani ka yuya maa ti nyɛla bɛ niriba pia n-nyɛ ba. O ni nya yuya maa o baŋya ni o mabihi maa m-bala. O ba bihi, O biɛyanim maa m-bala maa. Di saha ka o yɛli ni bɛ lala group maa bɛ chɛ ka bɛ kpɛna o sani ni ka ti yiɣisiri karim ka o yɛli wula Afa Adam. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون Di saha Anabi Yusufu babihi maa ka bɛ paana bɛ ni paana fadakhalu alayhi ka bɛ kpe o sanna Domin man yɛliya din niŋ shɛm o ni nyɛ yuya maa ka o yɛli ni bi chɛ ka bi paana ka o yɛli ni bi chɛ ka bi kpɛna ka bi kpɛ o sanna fa arafahum ka o baŋ bi zaaha fahum lahu munkiruna ban bana ban kuli niŋdi o la munkirisi ka di nyɛla ban niŋdila inkaari ban bi bɔŋɔ ka di nyɛla ban bi bɔŋɔ Bɛ bi bɔŋɔ, lala n-nyɛ li, ŋun nyɛ bindi ŋun yi tam, ŋun vaari ŋun bi tamda. Lala ka dunia maa chana. Ban ni tum shɛli maa ma ban tamya. Banda dina o baŋbu naan to n-ti ba mabihi. Tuuli naa m-bala maa. Bɛ mi sani Yusufu ŋun ŋuna bi ku o, ka wula ka bɛ yɛn tooi tɛhi ni ŋuni bala? Ka o lahi nyɛla Laribaawa tiŋ ka o be maa Misira ka o tom yɛla bi ya maa sitira ka di lahi nyɛla nam sitira ka naan chɛ tam shɛli bi ni labo niŋ kɔbiligi zaŋ kana saha shɛli bi ni kana ti nya o maa di miritila yuun pihinahi ma ban sani Yisifu naaya zaa o bi chi o ma yuugi ka dunia dini yɛltɔɣa yaha So bɛ naan ku tooi bɔŋɔ, to amaa ŋun ŋuna o mi o ni yi shɛli, di zuɣu di be o hankali ni, o mi pala o bɛ ni yɛn tam bandan Duuma Naawuni ni zaŋ baŋsim shɛli niŋ o ni maa ni baŋbu shɛli maa, o ku tooi bi baŋ ba, ka o baŋ ba ka baŋbu bɔŋɔ. To ka di chaŋ di saha bɛ ni ʒiya maa ka Anabi Yusufu diri ba fiila m-bɔhiri ba fiila maa puuni ka o ti yɛli, A'a, yi tiŋ dini ka yi yina lala? Ka bɛ tɔɣisi ka yɛli haari nti yɛli bɛ ban nyɛla bɛ niriba pia n-nyɛ ba. Bɛ ba ka bɛ booni Anabi Yaakubu. Anabi Yakubu mi ba n-nyɛ Anabi Isahaku. Anabi Isahaku mi ba n-nyɛ Anabi Ibrahimu. Di zuɣu tinim ni ʒiya ŋɔ jilima nim nyɛ ti. Ko Allahu Akubar, wai ni kuli yuuni yi nina maa gba n nyɛri li mi lala. Ka bɛ tɔɣisi tɔɣisi ti yɛli ni oi maa yɛla maa ti ba o be yiŋ polo o nyɛla ninkuri suŋ anabi n-nyɛ o o mi kurigiya pam banda dina ka ti mali ti tizɔbil so beni ka di nyɛla ti mini o pala ma yino ka o nyɛla ŋun na nyɛla bia ka be ti ba maa sani ŋuni n-tooi ti ba maa bi waɣisiri o daa'iman o bela o sani amaa ka ba maa ka o be suhusaɣiŋgu ni hali ka di ti zom o ka o yɛli ni a'a Ka bɔ n-lee ti tahili ka yi ba maa ti mali suhusaɣiŋgu lala? Ka bɛ yɛli, Oi! Hmm, a teei ti yɛla, di daa niŋmi ka ti daa ti zɔbili maa o biɛli so beni ka di daa booni o Yusufu, ka di nyɛla Anabi Yusufu ka ban yɛri maa ka bi mi ni din niŋ ka ti daa suhi ti ba maa n-zaŋ o yi Ka ti daa be ti diɛma puuni ha ka ti hankaya yi o ni, wula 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 ka kunduŋ kana nti gbaagi o ŋub o. Ka bɛ yɛl o lala maa. To lala maa n-ti bɛ ba maa suhusaɣiŋgu hal ka di chɛ ka o gbarigi ka o nina bi lahi ne. Amaa ka o voogi lala Yusufu maa tizɔbil maa tabili o maŋ kiŋkiriŋkiŋ ka o yuri bia maa ti yaɣi. To di saha anabi Yusufu gba nya kpɛbu shee nimaani ŋun yɛn ba oi man ni yuuni ya ni yi yɛla maa ni yi ni tɔɣisiri shɛm ŋɔ maa jilimanim nyɛn ya. Di mi ni kana shɛm maa yi lala yi tizɔbil maa kpaŋya yi maŋa Yi kuli ka yi ʒi o kana n gba bɔrimi ni n nya o ni naai yi ŋɔ maa o malila haske shɛli o ni ka yi ba maa ti yuri o lala maa ka n gba nya o yi gbaaya bɛ o ka bi yɛli iin ka o dee ka di to pam domin ti ba maa o ku bɔri ni o waɣasi o ka o mi naan yɛli ba yi mi yi bi ʒi o na yin di mirina kpɛ lala yi ba bia maa Yi bi ʒi o kana, yin di miriya ma na kpe. To di yɛtɔɣa ka ti yɛn kpe maa, ka yɛli wula walamma. To lala n-nyɛli di saha bɛ ni yaa bindira shɛŋa bɛ ni yɛn ti ba maa n-niŋ n-lɔnlo bɛ nɛma maa ti ba. Walamma jahazahum bijahazihim bɛ ni pipɛi bɛ bindira maa bɛ nɛma maa n-loli naai ti ba yaa. To yi nya yin chani ŋɔ yi chaŋ kpaŋ ya yi maŋ ka yi ti yɛn labina yi ba bia maa ka yi ʒi o mali ma na yi ba bia maa mi di simsi ka hankali ti ba o yi ba bia maa ka yi ʒi o mali ma na ka yɛli wula din bɔŋɔ yi bi nya mani ŋɔ yi bi nya ni mali ni paani bindira tiri ya shɛm domin di daa ʒɛmi jamaatu kam ban doli tabi kana yaa Di yɛn palila nɛma maa bɛ ni paani li ʒili yini ka bɛ yɛn lo n-lobu yim ka bɛ yɛn lo n-ti ba zaɣ yini n-zaŋ ti ba. Bɛ mi ni kana bɛ nyɛla pia ka Anabi Yusufu chɛ ka bɛ ti bɛ yino kam zaa zaɣ yini zaɣ yini zaɣ yini zaɣ yini ma pia m-bala maa. Bɛ ni di fiila ti yɛn naai maa ka bɛ suh o pahi ni bɛ ba ni be yiŋ ka kurigi maa ni bɛ tizɔbil so ŋun be yiŋa bɛ di mali yaa yiko yi di beni bɛ gba naan pahi kana o di yɛn pahi suɣilo ka pahi dibaayi ti ba ka o pahi ba a nya bini maa bɛ o ni pahi ba pinaayi ka ban deeri maa o so di zuɣu ka o yɛli ba ni kaman yi bi nya ala tarawna anni ufil kail yi bi nya mani ŋɔ n paani kaman bindira maa n kuli pali palli tin ya Tibu maa, man nyɛla ŋun paani li tiri ya, yi bi nya lala? Wa ana khairul munzilin, nyam ni lahi gbubi ya gbubiri shɛli ka yi sheegi n sani, ka n deei ya deeri suŋ. Yi bi nya ni n niŋ ya shɛm? A nya kɔrisi m-bala ka di yɛn tooi ti ba suhudoo kaman naa ŋɔ ŋun ŋuna, o yu ti pam, o mi mali aalidachi, ti yi kana ti ni nya bindira pam. A nya nimaani, so ni tooi bɔhi bɔhigu, ka wula zuɣu Ka ka o dii bi yihi li polo yɛli ba ni, Mama ni n-nyɛ Yusufu ka di naai. O yɛli ba lala maa ka bɛ chaŋ, a tɛhi la bɛ ni labina? Dabiɛm yɛn mali ba mi kaman o ti bɔhi biɛri, so bɛ ku saɣi labina. So ka o sɔɣi li lala maa ka chɛ li yɛtɔɣa muni lala maa ka yɛli wula? فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون Di zuɣu first maa o zaŋla balim balima n niŋ ba kaman yi bi nya ni pali bindira tin ya shɛm yi bi nya ni deeya deeri shɛli deeri suŋ yi bi nya so ka naan naai dina ka naan kana kpɛŋ ŋɔ ni o varisi ba yaha ka yɛli fa in lam ta'tuni bihi yi bi ʒi o kana n sani yi bi ʒi o mali ma na yaa fala kaila lakum indi wala takrabu yi ku nya bindirigu n sani yi mi so di miri ma warning n bala maa ka o varisi ba ka yɛli wula قالوا سنراود عنه آباه وإنا لفاعلون di saha ka alu ka bi yɛli sanurawidu anhu abahu a nya ninsala bɛ wee ti eh, tin tin baŋ tin yɛn yɔhim yɔhim o ba bɛ bi yɛli ni bɛ ba a nya ninsala bɛ Binyamin bo anabi Yusufu tizɔbili maa ni tin baŋ tin yɛn yɔhim yɔhim o ba maa wa inna la fa'iluna ti mi shiri nyɛla ban yɛn niŋ lala ti ni yɔhim o ka ʒi o na abba ni o ba di di simsi ka bi yɛli ni ti ba bari ka ban yɛli ni o ba bi bɔrimi ni bi wuhiya Bunyamin anabi Yusufu tizɔbili maa o daa tabili ba maa too much pam ka ba maa gba gbubi o pam so ka bi dii zali ni o ba n bala ka di ŋmani kamani tinim ban bana ka ti ba n bala yaha to dini yɛn wuhi alaaka shɛli din bɛ Bunyamin mini anabi Yakubu ka yɛli wula قال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم to di saha O ni di fiila n-yɛli yɛli ba lala maa ka o ŋmaligi o bihi ban lɔri nɛma tiri ban dari bindira maa so ka o yɛl o wee ij'alu bida'atahum fi rihalihim bɛ nɛma maa bɛ ʒili maa bɛ bindira maa bɛ ni dara shɛba ʒirila liɣiri na nti dara Shɛba mi yɛn ʒila binkɔbiri na nti ti ka deei bindirigu. Shɛba mi yɛn ʒila salima na nti ti ka deei bindirigu. So bɛ ni ʒi shɛli maa na maa zaaha, Dini nyɛ bidaa'atahum maa, bɛ ni ʒi shɛli na, bɛ liɣiri ni ban ni ʒi shɛli na. Ni bɛ zaŋ bɛ ni ʒi shɛli na ti da maa, liɣiri n-nyɛ li, bo n-nyɛ li, bo n-nyɛ li, ban ni ʒi shɛli bɛ ya n-kana ti da bindirigu maa, bɛ labisim li niŋ bɛ bindira maa ni, bɛ ʒili maa ni. A nya nimaani, bɛ labisim li n-lo n-ti ba ka di be bɛ nɛma ni. Ni wula la'allahum. La'allahum ya'rifunaha idha nqalabu ila ahlihim la'allahum yarji'un. Di saha di yi niŋ lala ka bɛ ʒi bɛ nɛma maa paai bɛ ya Kana'an, ban dee yi paagi naagi ka yuli ka ti nya bɛ laɣ shɛli bɛ ni zaŋ kana ti da maa, dini ka bɛ labisi niŋ ba maa. Din mali ba kɔrisi ka baŋ wai, Oi! Naa ŋɔ ŋun ŋuna yaa! O yuri ti ti yaɣi o sani chɛndi kuli viɛlimi din kpaŋsi ba ka bi daŋ labbu na so di zuɣu ka o niŋ ba lala ka yɛli ni la'allakum ya'rifunaha din tooi niŋ ka bi baŋli izan kalabu kamani bi ti ŋmaligi labi ila ahlihim bi ti labi bi niriba sani bi ya la'allakum yarji'un hakikatan lala maa yi ti niŋ bi nyɛla ban yɛn labina. N nya yɛm hiila din nyɛ shɛri'i dini m-bala maa ka o niŋ ba lala pilan maakirichi shɛli nyɛla din nyɛ din viɛla din yɛn tooi vooi ba na ka bɛ kpɛna ka bɛ gba yɛla mali. Mabihi ti yɛn zanila tafsiiri maa kpɛŋŋo ka lee yuli zuŋɔ gba anfaani shɛli ti ni yɛn yihi suuri maa ni. Suuratul Yusuf ka di sɔŋ biɛhigu maa m mabihi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ti na kuli be suuratul Yusuf ni ti mi nyɛla ban ni tooi zaŋ suuratul Yusuf n nyɛ nam n-ti so. Har di bola di nyɛla wula di kuli ni toola nam maa di ka din yɛn niŋ shɛm din tooi zaŋ suuratul yuusifu n deei nam ti so ka di ku tooi bi tooli shee o deeli mabihi suura maa di sabirila buta suura muni maa di yɛn sabila buta Mabihi di yɛn sabili shɛm yɛn nyɛla tuuli dini maa di yɛn sabimi ka to bihi maa zaaha ka lahi niŋ wasali nim maa n bahi wasali nim maa tuuli sabbu maa n bala ka di sabi suuri muni maa di yɛn sabimi ka to bihi maa ka tom bahi wasali nim maa zaa Sabbu ka di paɣali n sɔŋ ka lahi kpuɣi second one yaha n sabi di yɛn sabimi ka to bihi maa ka bi yɛn bahi wasali ka paɣari gba din pahari n ta di yɛn sabimi di bi yɛn to bihi di mii bi yɛn bahi wasali ata maa n bala maa di yi niŋ lala maa Mabia a di yi paɣali soŋ di malila bin bora di ti lahi nyɛla dibaata ka di yɛn bo n pahi ka yi wumli viɛnyɛlinga tuuli dini maa Yi yɛn kpaŋla yi maŋa gbaŋ shɛli naa ni ʒiini di zuɣu maa ka di kuli nyɛ di yaɣa shɛli biɛla n ŋmaali yi bi wum a nyɛ bɛ ni yɛli maa n lami yi kuli yɛn nyɛla ka a nyɛ naa so ŋun kuli yɛli n ba naa n yaba N suhuri a mi biɛla ka n bori ni ka a maa kuli kana ti nya n yɛ saanarigu zaŋgo na ka a yɛlo ni o gbaŋ maa ka a bori ni a ŋmaai biɛla ka di ŋmaai biɛla ta a mi to ka a ŋmaai lala maa n nyɛ biɛla n daa n bala maa din pahari n yi maa nyɛla yaa ka a kpaŋ a maŋ nayili maa n mali o dundoŋ ni ni bee o sambani polo Tia yi biɛni ka a tooi ŋmaai tia maa yaɣa shɛli a gbaai bɛ di mali soochi domi a ni tooi gbaai di vari maa bee a ni tooi nyɛli din bi to ka zabili n nyɛli di ka fitina shɛli. Din ba in maa tia maa bɛ sala o dundɔŋ ni bee o compound maa ni eh polo maa ni ka a kuli nyɛ ti shɛli biɛni ka a kuli nyɛ di vari maa bee di wulli shɛli ka a ŋmaai Din pahiri n-ta maa, ka a yuli nya nanim ni laɣindi shɛli polo, ka a nya di gba ti lahi nimaani. N kuli nya ti shɛli ka ŋmaai binshɛɣu di ni ata m-bala maa, ka a laɣim di zaaha niŋ ŋmani kalabash. To a zaŋ niŋ di ni ka kpaai woligu maa ka di mini lala binyɛra dibaata ŋɔ maa zaaha be di ni. Di yi neei biɛɣu ka a zaŋ li ti lala ŋun bɔri nam maa. Ka o su daba ata o yɛn surili mi daba ata di mii surila yuŋ ka di sura yuŋ din suri yuŋ maa gba ka shinshaɣu ni a ni yɛn su shɛli polo maa di bi simsi ka shɛli bɛ a mini saa zuɣu sagbana di yɛn yomi fain lala maa yuŋ ti suɣu tan shɛli ka sokam zaaha gbihila ka a yɛn su lala subu maa ka di mii bi simsi ka binshaɣu taɣi a mini sagbana ka a suli lala daba ala daba ata ni lala niya shɛli a ni bori shɛli maa bi namdi ka dunia ni ŋun yɛn moŋ a lala nam maa a deei lɛm maa n mabia ya allah bi haki fatima بحق فاطمة بحق فاطمة بحق فاطمة بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تدخلنا في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد وأن تخرجنا من كل سوء أخرجت منه محمدا وآل محمد صلواتك عليه وعليهم اللهم إني أسألك خير ما سألك منه عبادك الصالحون وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك الصالحون اللهم لا تفرق بيننا وبين رسولك مصطفاك محمد وآل بيته طرفة عين عبدا في الدنيا والآخرة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان رمضان إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yab anabi Issahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Ti daa pun nya anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini. Ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahi ka alaafee. Sɔŋ ma a suhu tiŋa, ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam, dini n-yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu.